Desperado. Napalabas, inayaban ni Karen ni Ismael, tapno agkadwada iti amana amang bantay iti swimming pool da. Iti may sarabi, imbaga ni Melchor ken ni Ismael, nga agadal kumapay daytoy, sakbay amaki ayan-ayat. Iti sabali a bangir, naragsakan ni Warren, iti imbaga ni Andrea nga umadadum ti customer da. Kabigatan na. Nagawid ni Warren, tapno ibaga na ka ni Andrea ti plano na nga ipaaramid para iti swimming pool da. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Desperado. On gayam, anya di ko nung nga ipaaramid mo. Ipo-landscape ta tinabati abad ti swimming pool. Katagparamit tayo ti parke. Kaya titigid, agparamit tayo ti open building, iti apay na iti cottages. Kasta? Saan lang nga dayta? Manipod iti dayjay nga open building, ipasimpata ti dalan nga agturong iti nga to. Dayjay maten nga agpaaramid ta iti groto. Anya? Kayat mo ti agparamid iti groto? Wen, tamok. Dakkel ti may tulong na dayta groto. Tapno ad-adda nga umado, ti customer tayo. Ngam, sigurado adakkel ti magastos iti dayta ang panggap mo, Warren. Saan mo na panunutan dayta? Taoray dakkel ti magastos. Masigurado. Masukatan tungot laheng, Andrea. Nakaawit kayo magkayaman, sir. Wen, si Mang Petak iti rabi. Awan gayam tao, wano customer iti kastoing oras. Wen, sir, ta nasapapay. Sigurado, intun madamdama, adudan tumanay. Kasta? Wen, sir. Melchor, ada plano mi kani Andrea nga iparamid. Para iti pan nakapapintas, kan pan nakapalawa ti parke ti swimming pool. Kat italak kumanan kan ka, Melchor. Sir. Kat pangasim, tulungam kuman ni Andrea ang mga sikaso, kan mangbantay kadag iti customer. Kan saan lang amin na dayta? Panggap ko pa yung agparamid iti groto, iti nga to. Anya? Iso nga si kasuam kumana imbag ti responsibilidad mo. Di mo kumadadalan ti panagtalag ko kan ka. Ay na, nakapimpintas at talaga dahi ito'y aparot. Makapaay-ayo. Hello, Blue Leia. Hello. Ay na, talaga nga amo na tuladan ti may baga. Siguro, no maamuan ti daduma nga da makasaw aparot ti ayan mi. Ad-adda nga umado ti umay a customer dito swimming pool mi. Kamusta, Karen? Ni, adda kayo, Papa? Wen, Kaya't yung akasarita ti parot? wen, kaya't kumot na makita. Hello, Blue Leia. Naglawag ti panagsaunaan niya, Papa. Wen garod. Wen gayam. Mapan ka kadiag-enroll ita? Inton bigatan, Papa. Kasta? Wen. Kat, agsubli kayo ija syudad ita? Saan? Intun bigatak nga agsubli. Mapanak iti munisipyo ita. Taapay, Papa. Adamopan ko kasarita, konsehal. Tayso tinang ipagamang kontrata iti ipaaramid tayo iti swimming pool. Apay, Papa. Adaman na ipaaramid yung iti swimming pool tayo? Wen, kat para iti pan nakapalawa kan pan nakapapintas ti swimming pool. Ismael, kita mo. Makaparagsak mo yan, dagit aklang langoy. Wan nga. Kaslam maawisak pa yan na mapanaglamay. Mabaling matlat ta. Tayo di ba kasi diyan nakaturo? Aywan gayam. Baliktad ka. Anya ako rusutian roll mo? Pa yan na damag mo dayta. Kasano? Kunan ni Alvin. No anya ako rusutian roll mo? Isumot ka mo tiyan roll na.
Panunutot pa ng bag, Karen. Apay, di mo kaya ti criminology? Tapno agpada ta iti kurso? Ah? Wah, diyan ka mo. Kunak no nakasagana kan. Taguyog ta kumamapan iti syudad inton bigat. Pasensya ka na. Sana pa nakasagana. Okay lang, magkit di. Uwan gayang, Karen. Adakid dawakan ka. Anya day ta? Sigurado. Kung aga-adal tayo. Ad-ada di ka itong masikaso. At sabay kumatamawat ang na. Gan-anos ka kumalanta. Ikarik day ta, Ismael. Naibagak magtankan ka. Sika ti inspirasyon ko. Kat nakasagana ka ag sakripisyo para iti masakbayan ta. Kat kidawag, akasta ka kumamat kanyak, Ismael. Ikarik man day ta, Karen. Sikamot ti inspirasyon ko. Kat sabay kuma. Tayo tileksit ti kasasad ko. Di kanto ko magbalbaliw. Promise, Ismael. I love you, Karen. Damagak man, Ismael. Anya day tatatang? Madlaw ko ket, nadagkat kayo adway ti day Karen. Ah? Uriag bambantay kay di swimming pool. Surut-surutan na ka. Apay. Kwa? Nakadlaw sa ni tatang. Pakawanan naglakuman no aglibakak. Oh. Apay at di ka makatagari. Kwa, tatang. Di kay kumagpanunot iti sa bali. Talagang amin nakas dyan ni Karen. Ure asino akaadalan mi. Basta, ka-vibes na. Kas dyan ti aramid na. Kasta. Uwan tatang. Iswa di kay kumagpanunot iti madi. Andrea, agitan kami nga gawid kan ni Karen. Ingkamat again rollen, Karen? When, mama? O sige. Ngam ni, ikarigatam ti saan ang mga la iti pangrabi nga schedule, ha? Tapno makaawit ka oray sagpaminsan lang ang ditoy. Sige, nukastati ko na yo, mama. Kaya't mapan kayo nga rudan? When, iso nga aganos kayo, mama. Sana bale, agawid mo't lati anak tayo ton malam. Mala, mapan kami, Andrea. Sige, mama, mapan kamin. Sige, kat ni, agan-anad kayo, ha? When, mama? Ay na, maikawa akton inton agadalan ni Karen. Awan ton tikat katuwak. Ngam sa nabali, adamat ni Blue Leia akad katuwak. Gayang, aldawan. Sigurado, mabisinan day jay. Ay, inak man kit di pa kanan. Talaga ba ta? Nabit pa lang ang nailukat na ito yung swimming pool ng adon ti umumay. Sigurado. Ito nalpas manan, timbaga kanyak ni Sir Warren nga paaramid na. Ad naman ay umadon ti customer. At sigurado. At sapul dan tumanan iti kadwami, ken katinulong ni agbantay. O, Melchor, ada ka mo dito eh. Anya ngay, nagmeriendakan. Word, ma'am. Nasayat nga rod no kasta. Kitaan niyo, ma'am. Naganuman ti customer tayo. Wan nga rod, isa maragrag sa kana. Wag ka, ma'am. Nagpaiso ka dito imbagan ni Sir Warren. Nga da ipaaramid yung agrotong jay nga to. Wan, Melchor. Kayat ko day chay nga imbaga ni Warren. Kasigurado. At adon tumanin ti tao nga umay. Nuad dan day chay agroto. Ay sigurado tayo ito, ma'am. Pasyar tayo jay bantay. Ngam ti parikot, kasapulan tayo ti katulungan tayo nga agbantay. Wag. May tamot ti nalagip ko, ma'am. Ay, panagkunak, ado ti maala tayo dito. Sa bagay, At bilang, malpas tumat ng tigroto nga ipaaramid dyan. Ma'am,
ako makidawag. Anya day ta, Melchor. Di ako may ikaton ni Ismael. Uray, di Domingo lang ang trabaho. At no isupay magitangdan na ang kausaran ng agada. Ay na, day talaga yam. Saan aparikot day ta, Melchor? Di ka madanagan. Alaan milatan, Ismael. Talaga adyak makaturog. Anya matanti kastoy. Awan ganas kong agpipiyag. Ni Warren ti pampanunotag. No, apay nga minakasjay ti inaramid dagiti dadakkel mi idi. Saan ko maakastoy ti kasasaad ko ita? No, apay nga min nga adda dagiti dadakkel apakibiyangan dati pakaragsakan dagiti anak da. Apalak ni Andrea. Ison ti inasawa ni Warren. Ngamno bilang laang. Maayat nakpay ngata ni Warren. Naimbag Arabiim Ismael, kumusta kan? Agyaman at tayo mawag, Calvin. Wen, dadamagig kumakan ka no nakapanunot kan no anya ako ruso ti i-enroll mo. Adan plano. Amangan no di mo kayat. Anya nga min data. Komersyo langan. Kayat mo? Kunakmatan kan ka. Uray anya ako ruso, no iso ti i-enroll mo, di iso mo ti enroll kon. O sige, makamo ka. Kano tangarod ang mapan nagpa-enroll? Urayin tong bigatan ha. O sige, no iso ti kunam. Urayin kan tungarod dito'y balay, Ismael. Sino ti kinasarita mo, Ismael? Dayjay ka di mananakarin? Da kayo mo tatang. Ni Alvin. Ket nagtulagan min. Ti papan mi pa nag-enroll. Kastoya. Sayang, jak nasambot. Apay. Aday bagayo kan kwa na? Wen, adda ko mga rod. Anya kumamo ti bagayo. Ibagak ko makipagnaid kapayla ko kadakwaday jay syudad. At no, santa mo't unay ang magastusan ni panagadal mo. Ha? Unang peso niya. Imbag din palagip yo, tatang. Kinasaritan ako ni Nana Lydia. Ay, anya nga rutin baganakan ka. Ada ka nung nakareserba kwarto, iji balay nga ipapaabang na. Iso ka nung ti pagnaadan mi ka ni Alvin. Pudno ka din yung bagana daytakan ka? Uwan, tatang. Agyaman na. Naimpaglakit din, takayat nakatulungan ni Lydia. Sigurado, dakkel ti magastos tayo ti daytang ipapaaramid mo, Warren. Di mo pagdanagan ti magasto. Para ba? Padakkel mo tayo may tulong tayo para ipaparami. At dyan nga umato, sumar tayo. Sapay ko mga rod. Kaya't ko amal ko sa dagos. Tap dumasikasok ba ito dito ako? Manmano akton nga ka, Andrea. Apa yan nagsinay ka? Kasano, kunam aman manukan kayo nga agaw niyo. Katmitahin, agadan niyo. Agmay may saktan dito. Ano sa muna? Talaga akasta. Para mo't lay pagsayatan tayo kaya raramihan. Kas kumay tanak ta. Para iti masakbayan na iti panagalan na. Wan matitian. Wala, saan na rin iti panunutan? Mairuwam kan tumot lang, Andrea. Kumusta ti panag-enrolyo, Alvin? Talaga ka di nga agpada akurso ti in-enrolyo ka ni Ismael? Wen nanang, komersyo ti enroll mi. Mala, makaambo kayo nga rod. Basta jay ko na, asikaswen nyo anaimbag ti panagadalyo, ha? Wen nanang, talaga day ti aramiden mi. Tapara matlaan iti masakbayan mi daytoy. Agsubli ka kadimanan ije syudad inton bigat, Warren. Wen, ngam di kagdanag. Ta nagsarita kami ni ti kontraktor.
Imbaga ka makamudan iti kanan kan merinda dagiti tao na. Ta inayon konton iti bayad ti kontrata. Imbagam ti kasta? Wen, kat, okay lang ba't mawatan na. Nang runa, kat nakita na nga doon ti umumay ag swimming. Maawatan na, adi umot lamasi kasoy da. Nasaya at nga rod no kasta. Ayawan gayam, imbagta na lagip ko. Anya dayta? Inton malpas day ta ipapaaramit na. Kasapulak ton tinayon ti katulungan mi dito eh. Saan mo pagparikutan dayta? Uray may salang ti alaam, tadamat ni Melchor. Kan umay mat ni Ismael, noawan to ti klase da. Kan kasaritak manan ni Melchor. Imbagak pa yan, nga iso ti agbalin agwardya dito'y area of responsibility tayo. Kat, anya nga iti kanana. Doon ni sana makatagari. Ngam, imbagak adi na kumadadaalan ti panagtalag ko kankwana. Itilaksid tinapalabas. Anya, imbagam ti kasta. Wen, ngam sana na deta ti panunutan. Idaw-dawat mo kit di. Asapay kuma, tamalpas adagos ti paparamit na. Kas laman di tamalpas ti paparamid dito kung tanan. Naglawa adagos na landscape, oh. Sigurado. At ada pumintas ti buya dito, eh. Laguna, lumalpas ti parkya niya. Sapay kumaan. Tapno, masukatan dagiti ginastos da papa. Agpwesto ka din ang paaramid ni Papa, ti grotto iji nga to. Wan. Sakit ako. Simsimentwendan ti dala na mapaniti natin. Talaga mo ta. Sigurado. Adun ti tao nga umay agpasyar dito, eh. Sapay kumaan. Masya, nakmat ka ni mama. Umadanan ti panagadal tayo. Katjakton matulungan. Huwag nga agpwesto niya. Sa bagay, kadamot kit initatang mo ang katinulungan na. Kan agawin at mutkit di amin tatang Yun siya. Makipagnalag ko gayang dalhin. Malan po saban ng mga ganda. Kasi sana ka magastusan ng ipamasahin. Ano gaya? Isurong to kanyak ti pag naadahin ka ni Alvin. Tapno pa sharing kayon to. Anya? Maladaw akong nakababayin kadagiti ka trabahwak. Kat mapan ka nga rodan. Wen, yung di kagdanag. Nakasaritak man ang ti kontraktor. Ito na kanong ti makamoy ti amin. Kung saan pa'y nga iso nga si Kaswan. Agyaman na karod no kasta. Tap na sa anak, amarigan. Nagsarsarita pa yung lang tawaran kan Andrea. Dumakit kitak ni Warren. Agpupong tutak. Amok. Iso akas jay ti ugali ni Jose. Nga dayo tirik na na kanya. Tani Warren pa yung lang ti ay ayatan na. At ang aming mabalin ni Warren. Sana kas kanya ka marigrigat lang. Nadadaan lang ti relasyon na gapu iti aramid dagiti nadakal na ini. Kanya, awan maramidak. Iso nga gano sa klangan iti gasto yung trabaho. Ipagpagapok langin ka ni Ismael. Papanakit din itayan ng itang tikos. Ang mga lumakita na anak na dito. Betul. Bakit lang? Warren. Anya pain dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, ti uliwan adenggen, ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Desperado. Desperado. Napalabas, naragsakan ni Andrea, idinamuan na agrotugayam ti may sa plano nga ipaaramid ni Warren. Iti panagsubli ni Warren iti syudad. Inkuyog na ni Karen tapno mapan aginrol. Iti sa balya bangir, nagsaritaan met da Ismael ken Alvin.
Nuan niya kurso ti Yinrulda. Naglabas ti aldaw. Nairugin ti plano ni Warren nga ipaaramid iti swimming pool da. Naragsak da nga agsarsarita ka ni Andrea. Idi nakita ida ni Melchor. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Desperado. Umanawakit din dito eh. Mapanak lang iti ayan dagiti agdidikos. Ang mga numakita dakit diyan nakatakter dito eh. Melchor, mabit lang. Ha? Ni Warren. Nakita ka tumantanaw ka na kami itay. Apay, ada parikot mo? Urayad na parikot ko. Di nagtumad la matulungan. Apay, akitaan na kiti kasta. Awan, Warren. Sir, ko na ko. Nairan na lang ang nakita kayo itay. Kasta. When, sir, pasensya kayo. O sige, mapanakon iti ayan dagiti agdidigos. Mabit lang. Jekonak, italagkon kan kati amin. Si kati katulungan ni Andrea, taman mano akton amakawid. Iso pang asim, di mo kumamat dadahilan dahil pa nagtalagkukan ka. Mabalin, Melchor. Tatang, saan unang nga do ti tao? Isong agpakadak man. Sa dino ti papanang? Inakitan ti kadalak. Ti nangibaga a komersyo ti alaek. Ket pabuludan na kano iti libro. Ay, unay matan. Naitapay ti may sa aparikot ko. Sana bale? Adaman siguro may pabulod na tatang. O sige, mapan ka nga ron. Kauray siya kung ti makisarita. Kaya mangibaga kaya ni Mama Andrea. Sabay ko ma. Tamasang petak da aka adalak. Ken awan pa'y kumatinang bulod iti libro ti kabsat ng ibagbagana. Ismael, Ha? Ni Ma'am Andrea. sa dino ti papanam. Inak ko mabumulod iti libro nga usarak to, ma'am. Kasta ka di. Adaman nga rod kidawakan ka. Kat agyaman na nakita ka. Anya day ta, ma'am. Dumagas ka man ija ayan damari Lydia. Ibagam amapan ija balay. Kada napatag nga ibagakan kwa na. Aw-awagak ngam naka-off matisipin na. Sige. Dumagasak nga rod iti balay da, ma'am. Nay, at datao. Asino nga taday ta? Mabit laeng. Naimbag nga oras mo, Nana Lydia. Sigamat gayam, Ismael. Umunag ka Uray sana, Nana. Adala ang papaibaga ni Ma'am Andrea. Anya day ta? Kaya't na kayo kano ang makasarita. Iso mapan kayo kano iti balay da. Ne, itaman pa'y nga ayaban nak ijay balayda. Umauawag kano iti cellphone nyo. Ngam naka-off. Ay, naka-charge ngamin. Wan gayam, sa dino ti papanam. Mapanak iti ang timay sa kaadalan mi. Ina ko mabuludan ti ibagbaga na kanyak idi alibro. Ha? Sige, Nana. Mapanakon. Tani, umaldawan. Sige. Kat agyaman nak iti imbagam kanya. Una yan. Una yan dagiti agdigdigos ita. Nakapantikan nakabrada mutlatan nga kinkinamat dita swimming pool. Ay pumanawak man langin dita. Ang mga no ibagadakit din nga iso ti buybuyag. Uray ka. Katawa dagiti taong nagmerienda dita ato. Iday baga sa bali ti kitkitaag. Melchor, mabitlaan. Lydia. Apay, sa dino ti papanam. Di mo kaya't abuyaan, dagiti agdibigos? Si Kamat Mare.
Mabainak mo. Kita, nagitiba balasang agtartaray, kad naglanglangoy. Ayun na yan. Si ka nga rod ti agbantay. Basta jak kaya tabuyaan. Ala, inakmampay ijayan ti paro. Nagsubli akto inton madamdama. Amangan no sakto pa'y kiti kat katawan dan nagiti trabahador di construction site. Ala, mapanta nga rod. Mapanak man iti ayan ni Mari Andrea. Kaya't nakano nga binakasarita. Kastaya. Wen, so amas daawak nga rod. Anya nga ta pinapatid nga ibaga na kanya. Uwan gaya mare. Uray ko na ni Ismael kinasarita mon. Ulitak mananti makisarita kan ka. Ananusam na takuman no makipagnaid pailang ni Ismael iti ayan ni Alvin. No, saan pa nga iso ti paggastuak man. Di mo panunutan day ta. Maawatan ka, pare Melchor. Mas daawa. Ita lang amin, anak kita. Anya ti pakasda awam, Lydia. Naglawa gayam tiin pa landscape nila kay mo. Kan, ada pa'y araramidan da a building iti abay dagiti cottages. Wen nga rod, kan saan laday ta, Mare? Adapay may sangar aramidan da ijay nga to. Anya manan ngay day chay. Groto. Anya? Groto? Wan, iso amayat to ti mapanagpasyar ijay nga to. Agkita iti buds. Wano dagiti mangrugi nga agbatak asabong dagiti kayo. Ta iso ti ipakan kunto iti parot ko. Ay na, imbag man, tanalagip day ta nila kay mo, Mare. Wan, Mare. Jay laeng tadakkel ti magastos na. Nangro nakat impakontratanan, tapno jak kanumarigatan. Saan pa'y nga iso nga si kaswa? Ay wen dakkel nga agpaiso ti magastos yo. Ang sigurado, masukatan to adagos day ta, Mare. Uray pupuutem. Sapay ko mga rod Ay wen gayam, apay apinaayaban nak. Ada napatag nga ibagam? Talaga napatag, Mare. Ngamin, kidawag kumaasikan to ti kadwak amang bantay iti store. Kan amok analain ka nga agluto. Wen? No kasta nga rod, si kanto ti agluto kadagiti order nda ang pulutan. Day talaga yam. Awan parikot iti day tamare. Mayat kit di Tapno sa anak amaburing ija balay. Tagmay may saak tumuten. Mangrugi nga minan nga agklase da Alvin. Ay na, agyamanak nga rod no kastang, Mare. Agyamanak. Kan tapno saan ta amaboring. Di agbuya ta kadagiti aglanglangoy iti swimming pool yo. Kasla ko maitay. O, apay nga rod nga agkatawa ka, Mare. Kasano, nakitak ni Pari Melchor itay. Nagpartak api manaw. Idi nakita na dagiti babae anak katupis nga agtataray ijay swimming pool. Anya? Adakas di nakita na itay? Wen, iso api manaw adagos. Takat katawaan sa ngamin dagiti agtrab-trabaho ijay ngato. Ada ka madgaya man, Ismael. Kat, kumusta tinapanam? Ada ka di ti libro na bulod mo? Awan, tatang. Anya? Nay, kung ako man ko na mapabuludan da ka. Naladawak ka no, anapan. Binulo din ti kasinsin na. Naitante kong kunak. Nagrigat ka ti agpaadalan na ya. Uray kumamat numalpas mo dahi ta akurso, tapno damat ganas na. Tatang. Ang amala. Tapno di ka marigatan. Agpatulong aklangan ka ni Ma'am Andrea. Umutang akpailakan ko na para iti paggatang mo iti libro. Saan ang tatang? Sa nabali na? Taimbagamot ni Alvin, nga isupay lakan ti gumatang iti libro mi. Anya? Ay, nakababain mo tan aday ta. Sa nabali
Tati libro mi lang met, para iti major subject met, importante. Isa, di yun pagparikutan day tatatang. No dagiti daduma ka sa pulan, ipasirox min tulangan Kumusta ti pa nag-enroll mo, Karen? Saan ka kadian nangalay ti pangrabi klasem? Saan, mama? Tada kayo nga rot ti pinampanunot ko. Ibagbag hapay nga rot ni papa nga agawid ak iti apartment na. Ngam imbagak nga agawid ak laangan iti minalam. Karen, Pampanunutat ngamin ti kasasaad yo. Agmay sa kayon tun dito eh. Nupay, adda damang Melchor, kandag iti daduma akakadwa na akatulungan nyo, ngam may mayat matlaang no adak nga anak yo at tumulong kada kayo. saan na bali anak? Adan tumatan kadwak ni Mari Lydia. When ngam asino ay ti kadwam iti rabi eh. Day talaang ngam, saan na bali? Tawan mo ti loko dito ayan tayo. Iso adimon pagdanagan day ta anak ko. Amok, marigatan ka iti panagbiyahem. Iso nga ure agawid ka laangan iti apartment ni Papa mo. Itaan to no kasano, mama. Basta saan pa'y nga iso ti panunutan niyo. Ismael, ada ka matgayam dito ayan ti parot. Kaya't ko nga min na makita. Tamang rugin intun lunes ti klase tayo. When nga rod, imbag tayo palagip mo dayta. Iso nga ibakakten ka, Ismael. Dita kumabaybay ang ti panagadal ta, ha? Sana si katirumbang nga mangibagay ti dayta. Syakit di Tama siguradok. Into nagadal tayo. Kat ada ka ni Jesyudad. Adon to ti aggustukin ka. Kat idaw-dawat ko. Di nakto ko maisuksukat ha. Saan to ang mapasamak dayta? Gaputa ay ayatan ka. Karen, Katsapay kumatakas na kamat kanyak. ikarik. Ay ayatan kamat Karen. Tilang may bagak. Noadan to ti kanito adita masikaso ti tunggal may sa. Aganos ta kuma. Wen, maawatag dayta. Sana bale, taadamot ti cellphone apagin nawagan ta. Basta di ko na ka, di nakisuksukat. Unay kakit din aya. Uday tala ti sang kaibagam. Nubi lang ta maramid ko ti kasta. Di na ka di mapakawan? Padasam nga aramidon ti kasta. Taag pakamataya. Anya? Nakatugaw ni tatang iti sango ti quarters ni. Kunat na dapay na ti security outpost nga yan na. Sabay ko mata di nakagura. Tatang! Adda kayo mo dito eh. Unay kamatan, Ismael. Sa di naman ang tinapanamaya na sumipingatan. Kinitak lang di parot ni Ma'am Andrea. Sigurado ka kadi ajay parot tinapan mo kinita. Uwan tatang. Hala, hinggang arod manganan numabising ka. Jakpay kaya't timangan. Di kayo pa'y mabisin? Umuna kalatan. Tatang. Adda ka di parikot yo? Well, ada parikot ko. May papanday ta iti panagadal mo. Ken, may papan iti inam. Ay na Melchor, talaga ang maikawa tawan di anak ko. Uray siya kumat, Ma'am Andrea. May katlulayang itangal daw saan na nagawid ni Ismael gan kailiw ko. Ay na, maasyanak nga rin di anak ko. An-anusan na timinalam nga agawid. Kaya't na lang nga adda kadwak dito iti rabi Kasta ati anak apagwadan. Nga maasyanak matkan kwa na. Iso nga ibagbagak nga uray agawid pa ilaang iti apartment ni Warren. Ngam di na matkayat. Ano niya? Ay, jak man amukan kwa na. Kita? Nagadupay lang tiyag swimming. Wan nga rod. Sapay kumaa. Taag tultuloy lang ti kinaado ti umay dito Huwag niya rod.
Ket sigurado dayta. Apaman na malpas to ti ipapaarami jo. At adun tumanan ti umayang customer. Sabay la ko, Ma Melchor. Ni Warren tumawawag. Mabit lang tasong batak. Makapaapal ti pamilyada. Nakaragragsak na. Sana kasi ti pamilya mi. Marigrigat kami lang arudan. Kasi pailang ti kababalin ti asawa. Hanggang saan nga iso ti panunutan ka. Talaga di na kun ayayatan. Awan mabalin ko. Matlon ko dagda. Ilang pampanunutak katag baling nga epekto na iti masakbayan ti anak mi. O Warren, nakawag ka mat. Agawi dak, tay nawagan nak di kontraktor ko itay. Imbaga na dandani kanon malpas ti paparamid ko. Ket mapan ko kano kitaan. Agpaiso ka di, Andrea? Juan, jay tulaangan mang pintor iti parke kan ti open building. Kastamot ti groto iti nga to. Masaya at nga rod no kasta. Ala, day talaang. Kasaritak lang dagiti taok ditoy. Tagrubuat akon nga umay dita. Bye. Bye. Day tamot ti pagbilibak iti asawak. Nagakatmat kiti. Ngam no maminsan, kasla malipatan nakmatan. Kasla katulungan naklaang. Napatpatag pa yan ti trabaho na ngam iti siyak. Obing pa'y mat. Ngam no apay kasla dyan kung marik na ti bara ti panagayat na. Apay nga ta. Talaga malmalpas kaya man, Andrea. Napintas mo ta niya. Wan nga rod. Nang ro na ije nga to. Oh, kita ang groto. Nagpintas, saan ka di? Un nga ron. Agyaman ak. Mala, dito'y kapay nga ron. Tay nakasarita ti kontraktor ko. Agsubliak mo't lain ton malam. Anya? Agsubli ka manan inton malam? Wen, ta nakababain mo't kadagiti katrabahwa. Unay kamutan. Di mo man lang maipabigat. Basta. Agsubliak mo't lain inton malam. So, pasensyakan. Ala, tay nakasarita ti kontraktor ko. Damagag, no alaan na ti bayad ti kontrata. Talaga marigatan akon iti panagbiyak ko. Uray kumamat no ada pagsapulan. Ngamawan man. Oh. Pampanunutag pa yun asublian ti aramid ko, idi balasang akpailaan niya. Ada umawag iti cellphone ko. Ano? Huh. Ni Ismael. Paiman. Oh! Apa nga mawag ka, Ismael? Anak nga ipatpatag unay ti amana? Unay kayo mo tanana. Nagsakit mo ti panagsasawayo. Basol mo ah! Apay nga min nga ipilit mo ti umawag. Imbagak nga rudan alipatan nakon. Jak maramit ti kastanana. Kun masyanak mo't kanitatang. Isungag sinubyan kayo kuman. Di mo ipilit. Sa anak nga ubing, takasta ti ibagbagam. Uri kasta ti bagbagayo. Ipatpatag kayo ulat ta. Awan mabalin ko, no kasta ti kunam. Ngam na siya, lipatan kayon iti amam. Anya ti agur-uray agasat iti pamilya da Ismael. Gagayem, ti uliwan na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Desperado. Insurat para iti radyo ni Romel Sarmoyan. Ken iti direksyon ken musika. Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo. The MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.